Oke, selamat malam dulur dimanapun berada. Kali ini karena badannya lagi kurang fit, jadi saya berinisiatif untuk membuat jamu, Lur. Jadi jamunya seperti apa, Lur? Yuk dulur, kita racik bahannya seperti ini, Lur. Ini efektif ya untuk batuk-batuk dan badan gembreges, Lur. Karena kekeselan, karena kudanan, Lur. Ini bagus untuk daya tahan tubuh, Lur, untuk meningkatkan sistem imun, Lur. Ini bahannya ada jahe dicincang, Lur ya. Ada juga apa ini, serai digeprek-geprek ini juga boleh, cincang juga boleh, dan juga laos, Lur. Nah, semuanya ini sangat murah, Lur, tapi ini efektif untuk batuk-batuk, kecapean, greges-greges akibat kudanan, Lur. Karena seharian sibuk bertani, hutan-hutan tetap dilanjutkan. Jadi ini, Lur, formulanya, Lur. Silakan dicoba, Lur. Mungkin itu aja, Lur, yang saya bagikan, Lur, untuk malam hari ini. Dari saya sekian, salam petani muda untuk Indonesia hebat.